Mienh jieqv naaic, ninh mbuo beu ndie, ninh mbuo yaac mv beu hongh. Mienh jieqv, mienh jieqv, hmien baeqc gorx, hmien baeqc gorx, dorc gorngv dorc siqv mv baac hmien baeqc gorx fih hnangv nzengc. Mbuo nyei mienh aeqv, mbuo naaiv nyei mienh aeqv, maaih 54 mienh wuov. Naaiv juoh mbuo, meih wuov, meih live nduov duqv nyei nor, meih zoux cuotv nduov meih nyei wuov ninh mv maaih wuov, maaih internet. Nor, nziex faam mbuo naaiv maaih wifi nyei fai? Nzengc nyei. Ok. Nduov, yie ih hnoi duqv taux naaiv mv norm laangz daaih duqv buangh meih nyei bun nyaam lo haaix oc. Mv hiuv gorngv norm laangz naaiv heuc haaix laangz fai? Domh Baengh Laangz oc. Naaiv yietc zungv maaih mbu'ziex buonc mienh fai? Mbu'ziex huov mienh? 300 lengh, 300 lengh. 300 lengh wuov. Mbuo yiem mbuo naaiv maaih oc. Naaiv yietc zungv norm laangz se daaih benx mienh laangz aqv. Nduov nyei yiem duqv mbu'ziex hnyangx-daauh aqv, norm laangz naaiv yiem duqv mbu'ziex baeqv? Ziex baeqv daaih loh. Ziex baeqv oc. Auv dorc ni, auv dorc dongh haaix diuc mienh fai? Yie mbuo se La'dangc mienh. La'dangc mienh oc. La'dangc mienh. La'dangc mienh yie mbuo mv baac maaih nyei oc. Naaiv maaih camv, maaih camv buonc camv huov hnangv La'dangc. Maaih camv nyei oc. Mv dauh benx nyaam fai? Mv dauh se yie nyei sieqv, sieqv lai. Sieqv lai dauh dorng jaa mienh saah? Mv dauh se jaa bungx maiv gaengh zoux cing-jaa. Mv gaengh zoux cing-jaa oc. Duqv, meih zoux video maah. Naaiv juoh mbuo ninh mbuo, naaiv nziez mbuo ninh mbuo gorngv ninh mbuo mienh. Ih hnoi yie kaaix muoz-doic yiem huaav Taiv-Guoqv orqc. Yiem huaav Taiv-Guoqv daaih taux naaiv mbuo naaiv Việt Nam Guoqv mangc muoz-doic. Naaiv deix se qiex dauh youz mbuo. Naaiv dauh deix mbuo se yiem huaav Sapa. Ninh mbuo yiem huaav Sapa. Taux naaiv A'Meix Dorc, ninh nyei Facebook se Ninh Meix Dorc wuov. Aengx naaiv dauh se yie mbuo mienh zingh mienh. Naaiv deix se yie mbuo qiex dauh a'baeqv kaaix daaih nor nziaauc mangc yie mbuo fu'jueiv yiem naaiv. A'baeqv gorngv joux waac fai? Gorngv joux waac daaih mbuo an zengv naaiv mbuo mangc, mbuo mangc mbuo muangx maah. Cing leiz maaih yunh aac, duqv faang uix o, jiepv ninh daaih taux daaih ziuh o, ziuh oc. Buangh zuqc aqv, Yietc Naamh aac, gorx-youz doic nzoih daaih, nzoih daaih hoqc daaih liuz ei guaav dangh o, feix oc. Haih gorngv mbuo gorngv mbuo naaiv. Fun horpc mv haih nor, baeqv gorngv daaih fun la'sin laengz zingh aqv. Daaih taux mbuo naaiv yie nor yie Việt Nam. Nduov dauh ong nduov, mingh mingh naaiv mingh gau ninh zipv yie mbuo nyei phone wuov. O, ih kaaix. Naaiv deix a'baeqv mbuo hitv ninh mbuo zinh dorng nqaapv fangx. Yiem naaiv, yiem Domh Baengh laangz, mbuo ninh nyei cin horc nquenc. หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม Naaiv Yietc, i, buo. Gengh se nzueic ga'nduov lorqc. Za'gengh nzueic haic nyei orqc. Nzueic haic. Gengh se wuov nduov nzueic aqv. Beu. Nyei kaaix mienh muoz-doic cingx dorng zorqv fangx. Cingx dorng yiem mbuo naaiv Yie Naamh, yiem naaiv Domh Baengh laangz zorqv fangx. Naaiv norm haaix dauh nyei orqc? Orqc, fun oix caux a'youz caan aengx zorqv nor. Ninh lorz duqv buatc fun mbuo, fun laengz zingh camv haic. Zorqv naaiv, nor zinh dorng laai zengv nyei longc lorz zorqv. Zorqv yaac deix oc. Kuv deix nyei aqv. Mbuo zorng wuov zingh hnyangx hnangv lorqc. Caux janx yiem mbuo zoux gong caux janx mv zorng. Yie mbuo naaiv se zoux cingx jaa caux zingh hnyangx se zorng deix baav. Cong-mengh se guei hnangv buo nor nziex mbuo nor. Siou deix mv nongx guangc, zuqc deix nyungc nzueic. Lauh lauh zuqc deix yaac baav maah orqc. Bung naaiv daaih hnangv naaiv nzengc, ninh maaih zorng nyei bung aqv. Maaih mbuo mv douc naaiv, maaih mbuo si liemh naaic maaih deix beu, beu paanx oc. Mv norm se cipv biangh lorqc. Nyanc biangh. Nyanc biangh maah. Naaiv ninh mbuo zoux cing-jaa. Orqc, nyanc biangh. Naaiv zoux cing-jaa, cipv nyanc biangh. Mbuo se cipv norm mienh diex oc, dongh naaiv biangh aqv. Cuotv daaih wuov dauh ganh ndor yiem meih wuov mv gaengh cuotv fai caux nyei? Cuotv daaih. Cuotv daaih mingh haaix nyungc oc? Ninh heuc nyei, heuc nyei guonv hnangv, heuc maiv gaengh haiz ninh.